Pernah lupa koreo gak? Pernah sih. Manusia namanya Masih juga kan. pernah ya? Itu wajar lah ya. Tapi kalau kita kan blockingnya banyak banget kan dalam koreografi, blockingnya Ada banyak gitu. movement Banyak, juga. Iya, ya. gitu. Blocking dan lagu JKT48 itu juga banyak banget juga. Kak. Benar. Kita kalau sekali show itu 16 lagu. Sekali show 16 lagu? Iya. Wow. Sebelumnya makan kencur apa gimana? Buat banget. 16 lagu itu banyak loh. Iya banyak. Makan kencur. Tapi Salaman ada apa? loh Kak yang makan kencur beneran. Oh iya? Iya, makan kencur. Oh iya. Langsung dipotong, dicuci gitu kan langsung dimakan. Pantes seger semua ya? Biar hangat tenggorokan. Iya. Kalau biar hangat lagi taruh di microwave gitu. Melepuh.